Le 18 juillet dernier, Jérôme et Lucille, découverts dans la 15e saison de L'Amour est dans le Pré, ont accueilli leur deuxième enfant. Mercredi 9 août, la jeune maman s'est confiée sur sa fulgurante perte de poids auprès de ses abonnés Instagram. Depuis leur participation à la 15e saison de L'Amour est dans le Pré, Jérôme et Lucille continuent de partager leur vie de couple avec leurs abonnés sur les réseaux sociaux. En octobre 2021, les amoureux ont accueilli leur premier enfant, une petite fille prénommée Capucine. Et le 18 juillet dernier, le couple a accueilli un deuxième bébé, un petit garçon prénommé Adonis. Très active sur Instagram depuis son accouchement, Lucille donne régulièrement des nouvelles de sa joyeuse tribu. Lundi 31 juillet, la jeune maman est notamment revenue sur sa prise de poids pendant sa grossesse. « Tu as pris combien de kilos à chacune de tes grossesses ?» s'est interrogé un abonné. 15 kilos pour les deux grossesses. Par contre, Adonis pesait 4,1 kg à la naissance et Capucine 4 kg, a expliqué Lucille. Lucille évoque sa perte de poids depuis son accouchement quelques jours plus tard, mercredi 9 août, Lucille s'est confiée sur sa fulgurante perte de poids auprès de ses abonnés, « Vous aussi, la seconde grossesse, la perte de poids a ensuite été plus rapide ?» a demandé une internaute. Plus qu'à 5 kilos de mon poids d'avant-grossesse. Je suis surprise, a alors expliqué Lucille, avant d'évoquer les différences entre ces deux grossesses. Pour Capucine, j'avais dû entamer un rééquilibrage alimentaire pour retrouver mon poids et reprendre la course. Là, j'ai fondu sans rien faire de spécial, a-t-elle expliqué dans sa story Instagram. Et de poursuivre, je suis fatiguée, mais bizarrement la fatigue me pèse moins que lors de mes premiers mois avec Capucine, avait également expliqué Lucille il y a quelques jours. Cette semaine, j'ai ma maman qui est venue m'aider, Jérôme est aussi un père hyper présent et aidant. J'ai aussi l'aide de mamie Fabienne si vraiment, j'ai besoin d'un coup de main en SOS, avait-elle ajouté. Une maman épanouie.